Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Adaletsiz ve uquqsız. Vaqıt kerek. Qaytarıluv içün kerk olğan şarait yaratılmasını beklemek kerekmiz. Er alda, Rusiyeniñ er şeyi bizim memleketimizge nasip olacaq. Skif altınınıñ hırsızlanuvı, Qırım müzeyleriniñ unikal kollektsiyaları Ukrainağa berildi. Millet menligi aqta bütün dünyağa. Beş yıl içinde Millet menligi konkursımız halq festivaline çevirildi, anda biz Qırımnıñ içtimaiy ayatına balaban isse qoşqan muvafaqiyetli vatandaşlarımız aqta tarif etemiz. Millet menligi dep adlanğan cemaat ile tanıluv mukâfatını qazanmaq içün arizalar qabul etilüvi devam ete. Millet ve onıñ komandası. Men ilk eferimi hatırlay edim, menim ellerim qaltıray edi. Yaş rejissör Nilüfer İbraimova aqqında ikâye etemiz. İç bir şeyge yaramağan, adaletsiz ve uquqsız, böyle sözlernen Sergey Aksönov Qırım müzeyleriniñ skif altınını Ukrainağa bermek aqqında qararını tefsir etti. Emirni Amsterdam şeeriniñ apellâtsion mahkemesi çıqardı. Qırım kollektsiyasınıñ episi eşyaları aynı Qırımda tapılğan edi. Arheologik ekspeditsiyalar ile rusiyeli alimler terkibinde, Ermitaj hadimlerinen ve Qırım müzeyleriniñ alimlerinen beraberlikte. Sıqarılğan qarar mantıqqa ve doğru fikir etüvge uymay. Küreşmege devam etemiz. Avropa instantsiyalarında bir şeyge irişip olmamız. Vaqıt kerek. Qaytarıluv içün kerk olğan şarait yaratılmasını beklemek kerekmiz. Er alda, Rusiyeniñ er şeyi bizim memleketimizge nasip olacaq. Qırım aqqında aytsaq ise, o, rusiyeli. Noqta qoyuldı. Zelenskiyge qalaçnıñ teşigini vade ete bilem. Mahkeme qararına cumhuriyetiniñ parlamentinde de seslendiler. Onıñ reisi Vladimir Konstantinovnıñ fikrine köre, erte-keç Qırım variyeti qaytarılacaq, Avropa Femidasınıñ qararınıñ ise evelden körünip turğan siyasiy manası bar. Biz Amsterdam mahkemesinde oturğan piratlarnıñ, qul satqan ve işçilerni horlağanlarnıñ ecdatları adaletli qarar çıqaracaq dep atta ümüt etmey edik. Olar öz ecdatlarına lâyıqlar ve olarğa, elbet, adaletlikke köre, Kiyevniñ terroristik rejimi yaqınca. Zaten, bu qararnıñ müsbet tarafı da bar, Qırımğa ait olğan skif altını Kiyevge yollanıla ve bizge o, Amsterdamğa baqqanda, yaqıncadır. Hatırlatam, kollektsiya boyunca davalar yedi yıl devam ete, Skif altını 2014-nci seneniñ fevral ayında Amsterdamda keçken sergide taqdim etilgen edi. Otkrıtiye etoy vıstavki sovpalo. Bu serginiñ açıluvı 2014 seneniñ vaqialarına rastkeldi. Qırım müzeylerinden umumen 565 eksponat taqdim etildi. Allard Pirsonnıñ müzeyi sergi uquqiy qıymet kesilmegence ne Qırımğa, ne de Ukrainağa bermege qarar aldı. Birinci qarar 2016-ncı sene çıqarılğan edi. O zaman da bu Qırımnıñ degil dediler, amma Qırım müzeyleriniñ adliyecileri apellâtsiya talap ettiler. Skif altınnıñ fiyatı, Qırımnıñ Medeniyet nazirligi bergen malümatqa köre, tahminen eki million avronı teşkil ete, amma real fiyat bundan bayağı ziyade, dediler cumhuriyetniñ Medeniyet nazirliginde. Cumhuriyetimizde vaktsinatsiya tezligi altı kerege arttı, tek raatlıq künleri devamında on beş biñ Qırım sakini aşı yaptırdı. Cumhuriyetniñ anbarlarında tahminen 147 biñ doza qala, Rusiyeniñ qıta qısmından yañı partiya ketirilecegi beklenile. Hatırlatam, evelleri Sergey Aksönov koronavirustan aşılama noqtalarınıñ sayısını arttırmağa avale etken edi. Sputnik Layt, napominayu, mı. Hatırlatam, Sputnik Layt revaktsinatsiya içün ve hasta olıp tüzülgenler içün qullanıla. Sputnik V esas vaktsina, ealige bu aşı yapıla. Bugün endi Sputnik V aşısınıñ kenişçe qullanıluvı qayd etmege isteyim. Onı em de ağır ayaqlı qadınlarğa yapmaq mümkün, 22 aftadan ziyade olsa. Bugün bizim tedaviylev müessiselerimizde 127 statsionar noqta açıldı, altmıştan ziyade mobil noqta ve olarnıñ Sayısı ep arta, şu cümleden ticariy merkezlerde ve şeerlerniñ merkezlerinde qoşma aşılama noqtaları çalışa. Şimdi kovid şaraitinde tıbbiy müessiselerde volontörlarnıñ yardımı pek kerekli. Poliklinika ve hastahanelerge tüşken yük bir qaç kere arttı. Bu ağır işniñ başından çıqmaq içün tıbbiycilerge göñüller yardım eteler. Kimerde bu tıbbiyetten uzaq adamlar ola. Koronavirus derdine qarşı küreşte ekimlerge Yedinaya Rossiyanıñ volontörları ne qadar yardım etkenleri aqta Susana Sadıkovanıñ levhası. Eger hastanıñ kovid alâmetleri olsa, ekimler acele tibbiy yardımını evge çağırmağa tevsiye eteler. Böyle adam poliklinikağa barsa, başqa adamlar içün havflı ola bile. Registraturağa bir künde elliden ziyade muracaat kele. Kimerde ekim bu qadar hastanı baqıp yetiştirmege çaresi olmay. Tibiycelerge volontörlar pek büyük yardım köstereler. Mıtlaqa sıcaq ölçenilüvi ve eller sürtülüvi, bundan soñ ekimni hastağa alıp ketmek kerek. Volontör olıp çalışqan Yevgeniya Çeşuinanıñ künü böyle başlana. O endi bir yıldan ziyade Aluşta merkeziy şeer hastahanesiniñ hadimlerine yardım ete. Bu yaşayış içün pek müim. Bir kimseler içün bu şimdi ve bu yerde kerek, çünki bu daqqa yardımda muhtac olğan, artıq dayanmağan adamlar ola. Tibiycelerniñ sözlerine köre, pandemiya devirinde ekimleriniñ işi bayağı arttı. Te, kto zvonât. Bir de bir hastalığı sebebinden telefon açqanlar, bu bir tarafta, olarğa ekimler kete. Sıcağı olğan kovid hastalarğa ise on ekinci kabinetten, yani qızıl zonadan ekimler yol alalar. Soñki seneleri Rusiyede göñülleriniñ işi ögge adımlay. Yedinaya Rossiya volontörlar ştabından tibiycelerge on beş adam yardım köstere. Olar da adamlarğa ilâc yetkizeler, aşayt mallarını satın alalar ve aşılamağa yazılmağa yardımcı olalar. На сегодняшний момент Yaşlar yan rejimde çalışıp, "Мы вместе" adlı ştabnıñ işini tizmek içün, muhtac adamlarğa yardım etmek içün aşılamadan keçeler. Biz ştabnı yañıdan çalıştırdıq. Telefon nomeralarını qaytardıq. Bularnı episini internette tapa bilesiz. Muracaat etmek mümkün. Balalar aşı yaptırdılar ve yardım etmege azırlar. Pandemiya devirinde adamlar öz istekleri ile ağır vaziyet olğan yerlerge aşıqalar. Bu poliklinika ve hastahaneler. Anda tibiycelerden ğayrı başqalarnıñ yardımı da kerek. Maska, qolçaq ve antiseptiklernen qorçalanıp, olar er kün Aluşta sakinlerine yardım elini uzatalar. Susana Sadıkova, Maksim Golubev, Millet içün. Aluşta. Qırım sportçısı Ahtem Zakirov boks boyunca dünya çempionatı finalınıñ sekizinden bir oyunına keçti. O Serbistannıñ Belgrad şeerinde ispan Martin Salvadornı yeñdi. Rusiye çempionı içün bu dünya birinciliginde debüt oldı. Ğalebe 4-1 esap ile qazanıldı. Milliy cıyma taqımı terkibinde Ahtem Zakirov 51 kiloğace kategoriyada bokslaşa. Onıñ kelecek tutuşuvı noyabrniñ birinde keçecek. Qırım sportçısınıñ raqibi vengriyalı Atilla Bernat olacaq. Çerik asır vesiqasız Bağçasaraynıñ 6 mikrorayonında musulmanlarnıñ mezarlığı bar, amma resmiyleştirilmegen. Bu qasabanıñ sakinleri Qırım yolbaşçısına yardım sorap muracaat ettiler. Bu aqta levhamız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Dilâver Aliyev qaynanasınıñ mezarına keldi. O vefat etkenine tezden bir yıl tolacaq. Qadınnı Bağçasaraynıñ 6 sanlı mikrorayonı artındaki Han Çayır qabristanında kömdiler. Mezarlıq dülber vadiy yerinde yerleşe. Yer yetişmey, mına köresiz mezarlığımız tolıp ketti. Endi mına yañı yer bereler, anda keldik. Mına bütün mına qalğan yer pek çoq adamımız keçindi. O hastalıqlarda nede ana onıñ içün yer Birinci mezarlar mında 25 yıl evelsi peyda oldı. Ukraina devrinde musulman mezarlığı içün 2 gektarğa yaqın topraqnı mikrorayondan 3 kilometr uzaqlıqta ayırğan ediler. Çoq yıllar devamında topraq Bağçasaraynıñ ormancılığı balansında bulundı. Soñra ise oña ayrıca qorulğan yer statusı berildi. Bu mezarlıqtan resmiyleştirmedi. Bu qadar yıl içine bütün yapqan işimizni din cemiyeti cemaatımız yapa. Ve o 2 yıl evelsi başladı bu mesele bizni raatsızlandırmağa ve başladıq bunıñ lafını kötermege. Topraqnı resmiyleştirmek ve mezarlıqnı keñleştirmek böyle rica ile yerli sakinler Qırım yolbaşçısına muracaat ettiler ve olarnı eşittiler. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ mesleatçısı Refat Derdarov aytqanına köre, şimdi endi Bağçasaraynıñ general planına qoşuldı. Bundan soñ onı şeerniñ balansına keçirecekler. Слова благодарности. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısına Sergey Valeryeviç Aksönovğa teşekkür sözleri. O, öz uquqiy qararı ile er şeyni uyğunlaştırdı ve yer ayırmağa, qabristannı devam etmege ruhset berdi. Yerli faalciler mezarlıqnıñ yañı damartasını qoralap başladılar. Topraq qattı olğanı sebebinden perforator ve benzobur qullanıla. Ey işte aqsaqallar, yerli sakinler, müftiyat vekilleri, Bağçasaray iş adamları iştirak ettiler. Kerekli malzemelerni satın aldılar ve qabristan yerini qoraladılar. Bu işke qaraşlı er kesge sağ oluñız demege isteyim. Pervasız qalmağan bu tedbirge kelgen er bir kişige teşekkürler. Ve ayrıca özümniñ adından ve bizim altıncı mikrorayonımıznıñ sakinleri adından cumhuriyet yolbaşçısına teşekkürler bildiremiz, bu sual çezilüvinde yardım etkeni içün. Üç buçuq gektar yer yolnıñ başqa tarafından mezarlıq içün tamam bu qadar yer qoşma olaraq yolnıñ başqa tarafında ayırıldı. Yañı territoriya niayet resmiyleştirilecek, onıñ qullanuv maqsadı belgilenecek. Allağa şükür, bu vaziyet çezilip başladı, iş yerinden qıbırdadı. Vesiqalar resmiyleştirilüvi sekiz ayğace devam etecek. Alime Mustafayeva, Ayşe Şulakova, Asan İbragimov, Millet içün. Qırım ve Nenetsk muhtar bölgesi içki turizmni beraberlikte inkişaf etmek strategiyasını işlep çıqaracaqlar. Bu yönelişte işbirlik aqta añlaşmanı cumhuriyetniñ Nazirler Şurasında imzaladılar. Turistik ortaqlıqnıñ müim şartlarından biri içki reyslerni işlep çıqarmaq. Olarnıñ peyda oluvı eki tarafqa da turistik aqımını arttırar. Nenetsk bölgesi em de regionnıñ ealisi içün rekreatsiya olmasını istey, anda küneşli künler az olması sakinlerniñ sağlığına menfiy tesir ete. Qırım ise kollektiv immunitet şekillenüvi yolunda kelecegi parlaq olğan yerdir. Bizde bu sene balalar sağlamlaştırıluvı boyunca aqsavlar oldı. Şunıñ içün gubernator bu yönelişte başqa çareler qıdırıp başladı. Olardan biri, bu tamam Qırımdır. Bu episi, 44-nci federal qanun çerçivesinde. Biz qarar aldıq ve sakinlerimizni ve elbette balalarımıznı yollaycaq yerimizni özümiz kelip körmege istedik. Nenetsk muhtar bölgesi de vesiqa imzalağan ekinci tarafqa teklif etecek şeyi bar. O yerge yetip barğanlar Severnoye siyaniye degen mücizeni öz közlerinen köre bilecekler. Bundan da ğayrı, regionnıñ imkânları çeşit, hususan memlekette içki turizm inkişaf ettirilüvi ceetten. Endi şimdi Nenetsk muhtar bölgesiniñ akimiyeti Naryan-Mardan Aqmescitke reys boyunca subsidiyalar ayırıluv meselesini çezip başladı. Qararca otlaqları o yerlerge tık uçar yardımınen qonmaq ya da qar üstünlen yetip barmaq mümkün. Balıq tutuvı, mersin balıqları, tabiatnıñ dülberligi, zaten anda Nenetsk muhtar bölgesine tamam qışta barmağa tevsiye etile. Millet telekanalı ile teşkil etilgen Millet menligi dep adlanğan cemaat ile tanıluv mukâfatını qazanmaq içün arizalar qabul etilüvi devam ete. Endi beş yıl devamında bu mukâfat çeşit saalarda eñ muvafaqiyetli vatandaşlarımızğa berile. Sağlıq saqlavdan din saasınace. Rey berüv elektron şekilde keçe, şunıñ içün irişmelerge cemaat özü qıymet kese. Amethan Abduramanovnıñ şahsiy cesareti, şübesiz, milletimizniñ variyetidir, bir elini coyğanına baqmadan, o muvafaqiyet qazana bildi. Armrestling boyunca Rusiye ve Özbekistannıñ sport ustası oldı. Qırımtatar yigitini Çelik bitseps dep adlaylar. Bu sene tamam o, Millet menligi cemaat ile tanıluv mukâfatını qazanmaq içün istek bildirdi. Yıl sportçısı nominatsiyasında ğalip çıqmağa arz ete. Bu yaşayışta belli bir neticelerge irişken şahıslarnı adamlarğa köstere. Böyle adamlar aqta ilmek kerekmiz. Bu şimdi internette olğanını ögrenmekten yahşıdır. İdris Cemilov ise ömürniñ diger yolunı seçti. Er kün o adamlarnıñ canlarını qurtaruvnen oğraşa. Keçken sene tamam bu yaş Yıl studenti nominatsiyasında ğalip çıqqan edi. Elbet, küreş pek ağır edi. Eñ yahşı student olmağa istegenler küçlü raqipler oldılar. Amma menim komandam sayesinde ve episi tanışlarımnıñ tırışuvlarınen men yeñdim. Meni ekim olmağa istegenimi bilgenler episi rey berdiler. Er yıllıq Millet menligi mukâfatı çeşit yönelişler boyunca on nominatsiyada berile. Halq rey berüvi neticesinde eñ yahşı cemaat erbabı, oca, fermacı ve digerleri belgilene. Atta balalar iştirak ete bileler. Olar içün Yıl vunderkindi adlı nominatsiya bar. Konkursta iştirak etmek içün Qırım cemaatı inkişafına qoşulğan isse ve şahsiy istidatnı belgilep, anketanı toldurmaq kerektir. Şimdi ariza berüviniñ ekinci aftası başlandı. Şu cümleden, bütün bizim seyircilerimizni davet etemiz, iştirak etiñiz. Bir şey yapmaq kerekmey, tek anketanı toldurmaq, istegiñiz olsa, buyurıñız, Millet menligi tamam sizlerni bekley. Rey berüv Millet telekanalınıñ saytında elektron şekilde keçe. Beş yıl içinde Millet menligi konkursımız halq festivaline çevirildi, anda biz Qırımnıñ içtimaiy ayatına balaban isse qoşqan muvafaqiyetli vatandaşlarımız aqta tarif etemiz. Festivalni Yañı yıl gecesi baqıp, birlikte istidatlı vatandaşlarımız içün quvanacamız. Adetince ğaliplerni bayram gala-kontsertinde qarşılaylar. Yubiley mukâfatınıñ finalı Qırım Cumhuriyeti Devlet akademik muzıkal teatriniñ sanasında keçecek. Bu merasimniñ yayınlavını telekanalımıznıñ seyircileri yılbaş gecesi seyir ete bilecekler. Alime Mustafayeva, Taras Brezitskiy, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bir kimse qaraman olıp doğmay, böyle unvan ömür devamında qazanıla. Krımskiy sled, patriotizm, osnova bezopasnosti dep adlanğan konkursnıñ ğaliplerini Aqmescitte mukâfatladılar. Bütün cumhuriyetten 800 mektepli iştirak oldılar, olar yır, resim ve videoroliklerni taqdim ettiler. Episi 87 ğalip fahriy yarlıqlar, teşekkürnameler, medaller ve hatıra bahşışlar aldılar. Eger biz talebelerimizge şu kerekli bilgilerni aşlasaq, Vatanımıznı sevmege, öz mekteplerine, sınıflarına ve balalarğa vatanperver olaraq baqmağa ögretsek, bu havfsızlıqnıñ temeli olur. Havfsızlıq, çünki olar kelecek askerler. Asker, demek qorçalaycı. Tedbir teşkil etilüvinde Geroyi Oteçestva adlı regionara cemaat teşkilâtınıñ, Aqmescit memuriyetiniñ, em de Qırımda milletlerara munasebetleri işleri boyunca devlet komitetiniñ vekilleri iştirak ettiler. Konkursnıñ maqsadı, terrorizm ve ekstremizmge qarşı küreşniñ ögüni almaqtır. Bu pek müim faaliyet, hususan yaşlarğa medeniy ve diniy bilgi bermek, cemaat arasında yer tapmaq ve özlerini tutmağa ögretmek. Kerçekten de, yaşlarğa doğru çizgilerni aşlasaq, biz em Qırım Cumhuriyeti territoriyasını, em de bütün Rusiye territoriyasını havfsızlıq ile temin etermiz. Şeñ külkü, pozitiv ve merametlik. Bu qız batareyka kibi er kesge ğayret bağışlay. Onıñ sabası qaveden degil, sesli davuşnen aytılğan Selâm aleykümden başlana. Onıñ selâmından Meraba saba programmasınıñ bütün komandası uyana. Millet ve onıñ komandası adlı daimiy rubrikamızda biz yaş rejissör Nilüfer İbraimova aqqında ikâye etemiz, tanış oluñız. Men rejissör olmağa isteyim ve olacam. Biz tamam şunı eşitmege ister edik. Teatrde ya da kinoda. Bizde kinorejissörlıq degil, belki teatrde, belki televideniyede, qayda olsa da. Pek yahşı, öyle olsa, biz bekleymiz. Eki yıl evelsi Nilüfer İbraimova onıñ Bekleñiz degen ibaresi taqdir belgileyici olacağını bilmey edi. Yaş qız o zaman Saba dep adlanğan programmağa musafir olaraq kelgen edi. Alıp barıcılarğa öz diplom işi, Qırımtatar toyu dep adlanğan sanalaştırılğan taqdimname aqqında tarif etti. Nilüfer İbraimova Qırımnıñ medeniyet, sanat ve turizm universitetini bitirdi. Vaqıt keçken soñ, maqsatkâr qız Millet telekanalı komandasınıñ azası oldı. Meni erte uyanğanıma baqmadan keçkece mında bulunam. Bunıñ büyük bir müsbet tarafı bar, çünki men göñlüme hoş insanlarnen qonuşam, bu kollektivde özümi yahşı duyam ve bu yerde vaqtımı nafile keçirmegeni bilem. Başında musafir, soñ rejissörniñ assistenti, endi ise özü pult başında. Men ilk eferimi hatırlay edim, menim ellerim qaltıray edi, men o qadar qorqa edim, çünki bu pek mesüliyetli iş. Sen seyirciler ögünde, alıp barıcılar ögünde mesüliyetlisiñ. Olarğa yardım etmek kereksiñ. Bu yerde büyük komanda çalışa. Bu yerde mennen ses rejissörı otura, müendis, menim assistentim. Rejissörnı büyük orkestrniñ dirijörine qıslamaq mümkün. O, adamlarnı idare etmege ve bir vaqıtta alıp barıcılarnıñ ve musafirlerniñ körünişine diqqat ayırmaq kerek. Efirge titrler vaqtında berilmeli, em de eñ esası, tınç olmaq. Müsbet duyğularnen paylaşmaq, Nilüfer İbraimova bu vazifelerni alâ derecede çeze. Selâm aleyküm, dostlar! Aleyküm selâm! Nasılsıñ, güzel tuldın, Susanna? Çoq sağ ol. Fiziksel bugün viktorin olacaq. Yahşı, men suallerni azırladım. Sağ ol. İsrarlıq ve öz işine sevgi zenaatdaşımnıñ işinde körüngen şeyler bulardır. Nilüfer İbraimova iç bir vaqıt irişilgen noqtada toqtalmağan adamlardan biridir. Televizion rejissörlıq ve montaj basamaqları artta qaldı. Yañı mevsimde İnstaseyaat adlı travel leyha çıqıp başladı. Alıp barıcı Fatime Yagâyeva ile beraber olar bütün Qırımnı aylanıp çıqalar. Çekimlerde çeşit allar ola, dey Nilüfer. Amma çıqış meraqlı olması içün er şeyge razı olasıñ. Böyle olsa, men hastalanırım. Men seniñ üstünden külmeyim de, amma men zarar körem. Aydı, ne yapayıq? Bu göllerni sen uydurıp çıqtıñ. E, menim eki qolum bar. Kün doğuvdan kün batığace, böyle Nilüfer İbraimova öz çıqışlar aqqında tarif ete. Adamlar programmanıñ neticesini begenseler dep, çoq şey yapamız. Meraqlı yerlerge yetip baramız, dağlar, ormanlar, deñizler. Bu episi tırışuvlarımız zaya olmaycağını bilem. Aziz seyircilerimiz buña qıymet keseler. Nilüfer, elbette, bizim icadiy taqımımıznıñ ayırılmaz parçası ve er bir bizim seyaatımız, er bir çeküvler pek meraqlı keçe ve, elbette ki, o öz büyük issesini de bu işke mıtlaqa qoşa. Elbette ki, men ğururlanam, bizim aramızda böyle icadiy, güzel, istidatlı rejissörlar olğanına ve oña tek muvafaqiyetlerni tileyim. Er şeyge icadiy yanaşuv, özüne nisbeten yüksek talaplar ve tılsımlı ve efsaneviy bir şey yaratmaq istegi Nilüferde ta balalıqta peyda olıp başladı. Men bahşış almaqtan da başqalarğa bahşış etmege sevgenlerden biri olam. Menden bahşış ise bu tamam bayramdır. Doğğan kün olsun, toy olsun, men azırlanuv ceryanını pek begenem. Neticede ise, bayramnı qayd etmek adamlarnıñ yüzünde quvanç közyaşlarını körüne. Böyle vaqıtta biz yapqan şeylerimiz, azırlıqlarımız nafile olmağanını añlaysıñ. İşten boş vaqıtı qalsa, Nilüfer İbraimova toylarnı teşkil ete. Kelin içün eñ mesüliyetli künde o, er şey yahşı keçmesi içün tırışa, dekoratsiyalardan başlap antergece. Sen qaysı birisini çoqça begendiñ? Merametli, şeñ, açıq, lafazan, amma onıñ canını ağırtmamaq qıyın degil. Böyle Nilüferni men bilem. Zenaatdaş dostları ise o aqta böyle sözler aytalar. Bizim keyfimiz yaramay olğanda sen yardım etesiñ. Daima aç. Açıq yürekli, pozitiv. Kollektivimizde peyda olğanından berli ses ve şamata tınmay. Millet telekanalı içün Nilüfer İbraimova içün işten de büyük bir şey olıp qaldı. Bu yerde öz-özüni taptı, yaqın olıp qalğan adamlarnen tanış oldı ve zenaat ceetten inkişaf etip başladı. Ve bundan da ğayrı, vaqıt mında şeñ keçe. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.